Tina. Miguel, oh, give Lola. Dalit, kakain na si Lola. Give Lola. Give Lola Bessie. Lola Benny. Thank you. Kiss muna, kiss muna. Yay! Approve. Ketchup. Give Lola Bessie Lola ketchup. Bessie. Lola Bessie ketchup. Yay! Very good. Thank you. Sana din mo inano ka. Din ka nag. Thank you. Give Lola Bessie. Give Lola Bessie. Give Lola Bessie. Hold. Hold, madali, hold. Give Lola Bessie. Lagyan mo ng ketchup. Give Lola Bessie. Lola Bessie. Kay Lola Benny binibigay. Lola Bessie, give. Thank you. Very good. Approve mo na. Kiss mo na kay Lola Bessie. Kiss mo. Yay. Thank you. Tingin daw. Beautiful. Ikaw muna. Bakit? Huwag tatakot, pinipicture. Love you. Oh, thank you. Thank you. Sabi mo daw. Thank you. Smile. Yan, action to, ginagawa. Dapat hindi mo yun. Mawala na lang. Pakita mo po. Smile. Miguel. Smile. One, two. Hi. Thank you. Kiss mo na, kiss. Kiss mo na, kiss. Miguel. Kiss mo na, kiss dali. Tawag, mama. Ha? Kiri. How old are you? One. Miguel. Miguel. Bakit ng ano? Lagayan. Down. Very good talaga. Parat mo mami. Oo nga, first time ko lang din Lala? niya. Lala. Treat. Miguel.
ito pa na isa na Meron pala sa kasal sir. Ang laki. Kain po tayo. Kain po mga sir. Gutom na yung sininang 12 pesos. Girl. Nag-busy sa... Thank you, Papa. Alis nga muna, alagyan mo na dyan. Sa tabi mo muna. At ako hindi makakuha.